Pathen lungset in tunin jong Pakai Pathen in inam chung thu ho hi seipeh tan tia hi Pathen in thupeh eipeh phat nai ken jong tunia hi inam chung thu phat khat kahin sei ding ahin. Kahin sei ding a thupi pen hi Kukite hi Manasseh ahiuve ti hi athupi ahin. Hichun tunin Kukite Manasseh ahi iti le mi tamtah in jong, ahen tamtah in jong, ihi nauve. Pute pate ana sei ahi ti ahethem aumin. Atamjo vang hin, hoilang Kukite Manasseh dam tia, mo pau ni la ni la tamin. Ahivangin eiho hi, Kukite hi Manasseh ahiuve. Asakhi chu ipi ham iti le, pu le pate ho khang laiyin, ling ahung kihou le, pu le pate ho hin. Keiho sese chun kamo ho uva hin. Pute pate ho in. Manmasi chate kamkim nauve atiuvin asam uvin ahi. Keihon kamo ho u chu amaho ma ve. Bola namo ho uva Manmasi chate kamkim nauve kiti ahi atiuvin ahi. Ahile, he pu, Manmasi chu koi ham kati le. Ijat thei dem, ipu ipa ngaina Kukite ana kiseipeh ahi atiuvin ahi. Pute pate ho ti hi ana sei in. Chuti jongle, kin abol uva, sol akhoh uva, pu min pa min petna kihan lahna ding ham jongle, Khulkon chapate, tuvem som Khulkon chapate, lamnon ni atiuvin, akithangat jiuvin, akithangat jiuvin ahi. Hia chu pute pate na Khulkon chate atiuva hin. Neo lai chun koiman la hepoi, kei jong kahepoi. Hoilang ham hepa Khul kati le. Ijat kithei dem China gam, China gam a hung kon uvin China a i umnau chu hina ta tina ahi. Hiti a hi tunia hi Kukite hung penna hi i vet le, genealogy a sut dinga hi Kukite hi Manasseh cha ahi, Kukite hi Manasseh mong mong ahiuve ti hi athupi pen in akimun. Chuti le pute pate ho doi ho laiyin, adammo, adammo phat nung le ana kilhalho jiuvin ahi. Doi phunga kilhalhona la ana kijaopeh ahin. Thempu pa in alhalhona a chun, kapu Manmasi gaovin sohning, kapu Manmasi gaovin lhamin. Vei thum asang uva, kapu Manmasi gao chapa chu ti, chuti chapa chu ti chu. Manmasi chapa chu, aphunggui asun uva, Manmasi athi, adammo pa chunga asut lhah u le, adam ji tan ahi. Hia chu pu min ngen be ahi je. Ahivangin i doi le koiman hepha poi. I ngaina uva i kithoina u pu min ahi tiuvin ahi. Hijeh hin khonung hin kei jong kahung pengthah nai le Pakai Pathen in nam thulhun hi eipe tan ahi. Nam thulhun eihin pe tan ahile pute pate khang lai a thu ho Kukite hin Manmasi ahi ti hi eihetsah phat in kei jong kati jeh uvin in. Thusim ho chu kasim in abon in kahedoh tan ahi. Hia hi Kukite hi Manasseh ahiuve ti hi tunia thupi pen a ihet diu ahin. Hia hi pute pate hon jong Manmasi chapa ke Manmasi chate kamkim nauve tia ana sap u ahin. Hiti jeh hin Manmasi chapa hi, Manmasi chate hi, sei dinga hi, mi tamtah in hethei jongle, Abraham, Isaac, Jacob, Pathen mipa hi. Ahile Jacob chapa hi Joseph ahi, Joseph chapa hi Manasseh ahi. Manasseh chapa hi Songthu, Songja, Songkip, iphunggui u. Kukite iphung tingjang u, ihung penna iphung tingjang u chu ahi. Achutia le Manmasi ahipouve iti thei diu ham? Manasseh ahipouve iti thei diu ham? Kukite hi Joseph chapa Manasseh atahpa ahin. Manasseh chapa Songthu, Songja, Songkip, ipu ipate hung penna Kukite phung tingjang ahin. Hia hi genealogy a sut dinga Kukite hi Manasseh mong mong ahi nai ti chu tol kibeng jong le kibeng khel lou ding, van lang kikoh jong le kikoh khel lou ding ama ahi. Aphai, tunin eiho hi Kuki chate, Manasseh chate ihiuve. Manasseh chate ihiuva, ibola hibanga hi ichungthu nom ham? Ibola hibanga hi galhou ihi tauvam? Iti ahile, hiche hi Pathen in Genesis 48 chang 19 khu sim uvin. Genesis 48 chang 19 a khun, Jacob in atute ni Manasseh le Ephraim phatthei abohna a khun, Jacob in akhut ahin peltoh in, aupa chunga akhut jet lama akoi a, asotlutna, anaopa chunga veilanga asotlutna pa hin phatthei abohna a khun akhut ahin peltoh ahi. Ephraim hi phatthei aboh masat in, Manasseh hi khonung tengle nampi vai khat lhing ding, len ahung len ding ati ahin. Khonung tenga dinga phatthei aboh tang chu tunia hi Pakai Pathen in tulai iboinau gam boina hi Pathen in Kuki Manasseh chate Zalengam ape ding jal a hitobanga hi ahin suboi ahi. Hia hi Kukite aboi aboi uvin ahi. Hia hi Pathen in nampi vai khat na semdoh dinga thutep um jal a hi, igenthei nau asangin, iboinau asangin, Satan in jong eiho hi suboi ding, sumang teitei dinga Satan natoh lungtup ahi. Hijongle kanam mi toh lungneo poute, eiho Pathen namlhente, Kukite Manasseh chate hi Pathen in lenggam tundohpi dinga thutep umsa chu tua hi hung lengdoh ahi. Natahsan loule, Mati 24 chang 32 khu isim uvin. Theichang phung thulem kihil un, ana nauva ji don tin ipi ana ta ti heuvin ati ahi. Theichang phung ati Israel ahi, Israel Pathen ahin vil phat le, ahin vil phat le ati ahi, tua hi Pathen Israel ahin vil ahi. Hia hi, tunia hi kasei nompi pen hi kanam mite ho, Kukite hi Manasseh uvin Pathen in nampi dinga, namlen khat dinga hi Pathen in ini tu ho louva Pathen phatthei bohna ana um ahi. Hia hi Genesis 48 chang 19 a khun akimun ahi. Abana anina hin Pathen in Kukite, Kuki country hi ana sel in ahi. Pathen in Kuki country hi ana sel in ahi. Ipu ipa teuvin sapte ana san in, British te ana san uvin, ahile, ajona hin sapten jong, eiho sat theina mite ho hi namlen ahi, agam neite ahi, tin Kuki country chu ana sut lou ana kai uva, ahivanga pe dinga hi agot le Pathen in apesah lou ahi. Apesah lou ahi ajeh chu, ana pe henlang hile, eiho thana gam imu diu ahi jal a hi, ikithangat diu, Pathen hetlou diu jal uva hi, Pathen in Kuki country chu asel a, ape lou ahitai. Hia hi, pelouva hi, idalhah ule, nunga hi, Burma le independent ahin mu phat na hi, mi noiya ichena, mi khut noiya ium uva, ichung uva hin government din tamtah aum tan ahi. Hia hi eiho jouse dinga hi, anoi nung pente tia country neisa hi, tua hi anem pen soh tauvin ahi. Hijongle kanam mite ho, lungneo poute, eiho Pathen namlhente uvin, Pathen in namlen a isemdoh teitei diu, ipu ipa gam u hi eilungpeh teitei diuva, inam uva hichan gei boi ahi. Phaten ve uvin, phaten ngai uvin. Pathen in imusah jal a kasei ahi. Pathen in England te ho, Kuki country aselpeh jong chu, apesah lou jong chu Pathen in imusah ahi. Anina, Burma le India hi independent ape dinga hi, hiche kah hi Pathen in imusah ahi. Ape dinga hi England pa hin, hiche gam hi India ti ape a, abana hilai hi Kuki country ahi. Hia hi Kuki country hi ahoppi a, anung thu mu phat le nungpe ding ta, Kuki country hi ahoppi ahi. Kolgam le Phaigam ahoppi ahi. Ahoppi ahin, ahoppi anpe ahin. Hia hi anpe phat na hi India te jong hin Kuki kiti hi phatechan ahet chensah in ahi. Kuki kiti hi eiho sanga gam nei masa ahi ti ahet jeh uva, Kuki suhmangna dinga hi India hin sotpi a ni thil ana gon ahi. Kolte jong khun Kuki hi ahet uva, Independent jouva hi kei jong kagollhang tai. Homeland a cha kadon uva katou le kanung uva hi immigration langa alenpen chu eimi ahi. Akihouvin ipi ti dan a Kolte ho hin, Kol government hin Kuki kiti suhmang kei dinga gon hitam. Hiche nangho lah a kasim thei ahin. Sorkar in thuguh asei in Kuki suhmang kei ding atin ahi. Chunglanga Naga ho jong Naga ati. Mizoram le Sydney langa ho jong agam agam in a, Tedim Chin, Falam Chin ti a agam kei dungjuia ahop chauve UK a. Kuki hi, eiho jeng jong hi, Khongsai Chin, Thadou, Thadou, Khongsai tia, iban khen tel uva ahitai. Manipur langa jong a Kuki India a sel manga, Thadou ipi ipi ham a hi akoi le. Hichan geiya kiboi ihiuvin. Hijongle tuni hin inam uva phung le tang iboi uvin, jat le nam a iboi uvin. Tuhin ahile inam uva hin nasatah a iboi tauvin ahi. Kolgam ahung boi in, aban ban in aboi nahile, Malaysia chate jouse chenna aboi tai. Israel te chenna jouse aboi tai. Hijongle Pathen tah hi Israel ahin vil phat na lhin phat na hi, inam u hi boi ahi, kanam mite ho lungneo poute. Ahin khatna hin athupi pen a eihon. Tua itao phat ule, amun amun a maicham langa tam, taona lamkai hon jong. Government, Pathen in government lungkotna hon a, separate administration thumna dinga, hathum a thum u ahi. India sung dalhah lou ding, India nu kikhai teitei ding a hathum a thum u ahi. Hiche vang hi Pathen in itaona hi asang poi. Pathen in anom poi e. Hia hi tunia hi inampi pumpi uva hi position ikhel diu ahi. Itaona ikhel diu, ilungput na ikhel diu ahi, Pakai Pathen thupeh ahi. Tua hi Pathen in Kuki country chu, ipu ipa ga Kuki country chu hi eiho inungpeh nom u ahi. Hallelujah, Pathen thangvah um hen. Kuki country chu hi Pathen nungpeh nom u ahi. India te koma separate mite thum thum leu le pe lou diu ahi. Pathen in akha ahi. Tunia hi nam pumpi uva ibonchauvin Pathen in lam jong ngau ti. O, maitam muna taovan hoilai jongle, alen aneo itaona uva hin. O Pakai ka Pathen. India te suhmang nehmang eibol jongle ka Pathen nangma nahin. Tunia hi kapu kapa gam Kuki country gam chu neinungpeh tauvin tia Pathen joh a hi ikinungse lut diu ahi, Pathen kong nai tan ahi. Hallelujah. Hia hi Israel te jong Canaan adalhah uva Joseph jal a Egypt ahung lhun nung le, Egypt a chenna kum 400 jouva Egypt ten soh le sal a anei uva, Egypt te khut a asol tah na diu lam talou a, apenpen lai uva hi Pathen in Egypt a hung lenglhah a, Mosi chu ahin koudoh a, Mosi a kona ahin puidoh kit na Canaan gam, Pathen apehna gam Canaan gam chu anung puilut teitei in ahi. Hiche banga chu tunia jong eiho ipu ipa gam u, ipu ipa jalenna gam chu sapten ani sel hen lang, anungin India government toupha hen lang, anempen in pang jongle hen tua hi Pakai Pathen hiche gam hi einungpeh nom u ahi. Hallelujah. Hijeh hin hiche kei thusim thei jong kahipoi. Imang kahipoi, thil jouse Pathen in eimusah eihesah jal a kasei ahi. Hijeh a chu Kukite dinga idou gal u hi koi ham tile, Satan jong hin, Satan jong hin, Kukite hi Pathen in leng loupi khat a itun ding jeh uva hi, Satan jong hin nasatah a hi suhset suhboi suhmang teitei dinga agot ahi. Ahivangin Pakai Pathen tah hi Kukite hi lenggam loupi tah tundoh teitei dinga eigot nau ahin. Pupa gam hi, Kuki country gam hi amang ahitai, India le Burma kihom ahitai. Hijongle tua hi Pakai Pathen in einungpeh kit diu ahi. Hiche dinga hi ahin suhboi ahi, kanam mite ho Pathen gel u hite, tua hi. Hia hi, sorkar henga separate administration a thum lou dingin, kapu kapa gam u chu neinungpeh kit tan tia Pathen henga ithum ding u. Pakai Pathen henga ithum diu ahi. Hia hi Manasseh kahi ti hi phatecha ikihetlhah ding u. Hia hi kapu kapa gam Manasseh, kapu kapa gam Kuki country gam chu Pakai, nei nungpeh kit tauvin tia i thum diu hi Pathen ajah nom tah ahi. Pathen in Kukite hi phatthei boh nom tauvin. Tunia hi Kukite, Kuki Manasseh le Pathen, Pakai Pathen achen khom nom tan ahi. Lungneo pouvite, ka nam mite ho. I taonau hi le hiu ti, tuna separate thum ding talouvin. Kuki Konti gam, ka pu ka pa gam nei nungpeh tauvin tia nam pumpi uva hi bonchauva. Pakai Pathen heng lama i kile hiuva. Pathen henga i tao ding hi Pathen in eikonau ahitan ahi. Hallelujah. Hiti jeh hin tunia eihon Manasseh hi ipi nauva nai vang tan man thi jongle tua hi Pakai Pathen henga i lut diu hi Manasseh hina Pathen, Manasseh pumpi in Pakai Pathen sanna khat, maitam khat vang hi bol ding aumin. Hiche i bol lou ahile, a formula si ho chu ipi in. Hiche chu i bol lou le tua hi, Pathen in ichan geiya, ichan uva boina nophana, tu ding behseh jong hi, eihin dalhah uvin tin hia hi. Boina sena kona Pakai Pathen eikithopi diu ahi ti, Pakai mina kahin seidoh nom ahin. Hiti jeh chun ka nam mite ho, i boinau, i kanau, i gentheinau hi, hoiya kon ham itile, Pakai mina kasei ahi. Hia hi, eiho Kukite le i melmau hi, i chat i sumang diuva pang hi India te hi. India te hi, i gam sorkar uva hi nai vanga, i chat i man i sumang diuva hung pang ahi. Ajeh chu, hilang gam hi Kuki Konti gam, Kukite gam ahin. Masangin Muivah in India te ahin kap min ahile, ahin kap min ahile, India Prime Minister pa in Muivah akouvin. Hiche hi Pakai Pathen abang khat na hi eimusah ahi. Muivah ibola nei kap ham ati ahile, gam deitah kahi. Gam deitah kahi ati ahile, nachenna gam chu ken kapeh thei lou ding, Kuki Konti gam ahi. Kukite gam ahi. Amavang Kukite chun sanin. Kukite nasatna, nan thatai keiya, thu hethem ho, aching athem ho, selen jouse, nan thatai keiya, milham jong nan thatai kei le, England a ti ding, Kuki um tapoi tia soi kei ding. Soi kei a le chu phat le chun, Kuki gam chu kapeh ding ahi ti ahi. Hia chu India pa in, meithal jong thil kisop lai jouse bolin, uniform jouse jong apen, Naga te, Kuki te khoa lut nu phat le, army sam ho, ni le thum bep ma jadang si chu, Naga te ngen ahi. Eimi khosunga lut uvin, Kuki, Meitei India army dan a lut uvin. Alut jeh hung doh le, khosunga hal ha jiji uvin. Hitia chu, Kuki te ho tamtah i that doh uvin ahi. Ahivangin, Pathen lungset in, i that mang pai jou pouvin, hiti chun akichai tan ahi. Ahile tua hi, Meitei te hi banga in bol u ahin. Meitei te bol ahipoi, India in i bolsah u ahi. I chung thu chu i thei soh kei u ahi, Meitei te in i bol a i thei soh kei u ahi. Meithal 6000 achomdoh sah uva, atang la uva jen achomdoh sah uva, sepai tamtah pi a, hapta he ka tha te mi dinga abol u ahin. Ahivangin, Michael Van te kithopi uva, Pakai Pathen kithopi jal uva hi, avala tham thei lou ahin. Ha bol a bol jongle, avala hithei talou ahin. Ahithei lou phat na tua hi, Biren hi, aki surrender sah uva, tua hi, India i government te hon in tham u ahi. Ichan geiya in tham diu vang kasei thei poi, ka nam mite ho chingthei taute. Hia hi, i melmau hi, India i gam kumpi te ahi. Eihon kikappi jongle, i jou lou diu ahi. Hijongle tua hi Pakai Pathen lam i bel diu ahitan ahi. Hallelujah. Lungneo pou hite, eiho Pathen i teuvin ahi. Pathen i bel diu ahi je. Hia hi Pathen i bel ding u, tunia hi Pathen i bel uva. Pakai Pathen anga lutna ding, kiphondohna khat Pakai Pathen maitam khat i bol uva ahile, akalsia hi, Pakai Pathen in lama hung pang intin, i melmate India natoh jouse ahin suhphel ding ahi. Hia hi ajou phat tukum hi, 2025 hi, Satan le Pathen kidouna achaina ahitai. Tunia i nam gal u jong tukum sunga hi kichai ding khu hi, 2006 khu, Pathen vaihopna ding ahitai. Tukum sunga hi i nam uva gal hahatna hung hat ding ahi. India in politics a ipi ipi ham ahi jona dinga in bol diu ahi. Go ne ding tabang ipi ipi ham ahi public thaneina bol dinga, aja ja nan bol ding ahi. Tua hi inam u hi gal hatna hung ngah ding ahi. Pan langa ka nam sepai te ho jouse jong kiging soh kei uve te. Hoilam a hung soh, ipi lam a hung soh ding kisei thei poi. Hijongle phatechan kiging uve te. Amun amun a Kuki chate. I government u hi eiho dinga isuboi pau, imelma pau ahi ti kihet diu ahi. Chingthei tan pang uve ti, sorkar jongle, inehkhop chet thei diu ahi, ipan diu ahi. Khatna hi Pathen ibel diu ahi. Hia hi tunia Manasseh ti kia Pathen ibel diu. Pathen lunglam ihol diu ahi. Pakai Pathen in igalte ho ahin tham ding ahi. Hallelujah. Hia hi Manasseh kai ti kihet uva, Pathen lunglam ihol ule, Pathen in igalte ho, igam sorkar ahin tham ding ahi. Hiti jeh a hi, eiho hi, eiho kithopi dinga hi Pakai Pathen hi aveisah ahin. Ihetto louva, ibol lou le vang hin gentheina sangtah tamtah ithoh kit diu. Boina nohphatna tamtah ithoh kit diu ahi. Hiti in tunia hi, imelma pau hi, India te hi. Igam sorkar uva hin, itobanga hi, kikapto jongle, loi ipi ipi ham aja ja nan bol ding, Kuki suhmangna teitei nan bol ding ahi jongle, chingthei uve ti. Pakai Pathen joh bel u ti, Pathen henga tunin lut jo leu hen. Pakai Pathen in igal u eilah mangpeh diu ahi ti hi kana kasei nom na hin. Hiti jeh a hi PAC in igal u ahin tapoi ati chu ahipoi. Tua hi igal u haokha hung kho ding ahi. Hijeh a hi India te toh, India te hin in tham diu ahin. Politics ijat jat na in tham diu ahi jeh a hi, ikigin uva, tunia Pakai Pathen iha bel diu hi, tunia kahetsah nom le katepna nom ahi. Hijeh hin, Pathen anga, o, Manasseh chate kahiuve ti hi, Pathen anga kiphonna khat inei uva kipelut vang ule chun, itobang hahsa le Pakai Pathen in igal u chu eisatpi diu ahi nai ti chu kasei nom in. Hia chu, ahin bana, Kukite hi vannoiya thusim neite uvin ahi. Vannoiya thusim neite uvin ahi. Pathen in nam loupi tah nam din dinga isem u ahin, vannoiya thusim neite uvin ahi. Hia chu mi jouse sanga lenjo dinga thusim neite ahiuvin, mi loupi tah dinga thusim eipeh u ahin hijongle hiche hi tuin sei jou pong kati. Nam lamkai koina ti koi hijongle kati poi. Hiche hi ithusim u hi nahet nom uleh nahin dong uvin. Phatecha hi thupi tah khat na isei diu ahi. Tua hi kahin sei jou lou, Kuki hi te hi thusim neite ahiuvin, ithusim neinau le iloupi nau hi nahet nom uleh nahung dong uvin ti hi Pakai mina kakou nahiuve. Abana, Pathen in Kukite nam lentah dinga eisem u ahi jeh a hi, tua hi Pathen Kukite hi alphabet jong eipe tauvin ahi. Alphabet lekha, achoma lekha hettheina alphabet jong eipe tauvin. Hia hi anina hin, Israel nam a upatna jong hi Pathen in Kukite eipe tauvin ahi. Manasseh chate, Joseph chapate, Manasseh chate, Israel nam a upatna eipe tauvin ahi. Khatna First Chronicle bung 5 kon isim uvin. Tua hi Pathen in upatna jong eipe uva ahitai. Athumna hin, i Bible u hi Pathen thutheng ahin, ahivangin Pathen in 19 kum ahin. Hiche hi apao kicheh lou, athusei kicheh lou, akhomu kicheh lou, apao kicheh lou, hiche thahsem ding. Hiche thahsem ding ati pen, kavel le Holy Bible ahi. Iti dan a hiche apao kicheh lou, akhomu kicheh lou ding ati hi kakigel in, kamil kising kathavel kit le aum tapon ahi. Tiphat na hi lup ding kati le la kalum thei tai nai le, kakitho doh in. Bible kasim in nai le, Pathen lai lai sim tang, lai lai sim tang ti chu, eihil kit in nai le va chun, hai khat khat, kilou chet chet lou, ahi atah atah pa chu eiseidoh pi kit in. Tua hiche chu seileng sao behseh ding ahin. Ahe nom nom le hung uvin, kihoulim lim cheh u ahin. Pathen in Bible in eisuhlut pi tauvin. Tua hi Pathen in Manasseh lenggam atundoh teitei ding ahitai. Atundoh teitei ding ahi jeh a hi vannoi hi banga boi ahi. Khulanga Israel te jong kithopi ding ahi. Hijeh a hi langa hi Kolgam aboi jong hi, Kolgam jong khu eiho Manasseh hin a government khu akiloupa sasana po a, akhoti kidosa ta khu, a government khu mangthah kigo ahi. Hilanga igam government te ho hitia idou uva ihiu hi, tunia hi, hiti Kolgam le Phaigam a channel khat na Pathen thu ahin tan ding ahi. Midang khona lhung lou ding ahi, vannoi boina jouse Pathen adimut chai chu Pathen ahi. Pakai Pathen natoh thilbolna hung lhung ding ahitai. Hiti jeh a hi eiho jouse dingin, tunin athupi pen a, Israel nam a, Kuki Manasseh chate, Zalen gam atundoh ding, inam u hi asemphat ding, inam u asuhtheng ding ahi. Inam uva sum dei pai dei, politics adei dei kichim jouse hi Pathen abolna asuhmang ding, asuhtheng ding ahi. Meitei te jong nasatah a asuhtheng ding ahi. Pathen in India kona eiladoh diu, pupa gam Kuki Konti gam chu eipeh diu ahi. Chuphat le Meitei te chu imatai lou ding ahitai. Hijeh a hi tuna Pathen in nam lentah eisem ding jeh uva hi, inam uva hichan gei boina soh a ta jong, hitia hi mailam ding khankho imatah theilou um uvin, imelmate hi khu India te hin politics a jat jat na hi eibol diu hijongle, tunin ibel diu akhoh pen tah chu Pakai Pathen joh bel u hite. Pathen henga hatao tau hite. Spirit meditation thumna dinga hi, muna dia ithum lou ve diu ahi. Pakai Pathen henga, Pakai na nam mite kahi ve tia, Pakai Pathen henga kiselut ding u. Hijeh a hi kapu kapa gam u chu Pakai in eilungpeh tan tia, Pakai koma ithum uva ihiu le tuna Pakai Pathen in Kuki Manasseh lenggam tundohna dinga Pathen in thu eipeh uva ahitai ti hi, Pathen iseina ibonchauva dingin athunei pan phatthei boh peh uhen, kakipah e.